Azul. Azul seg wul. Azul, azul, azul. Teṭṭsem neɣ tekkrem? Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ṛṛeḥma. Zuhra Zuzu, azul, azul a Zuhra, ɛeslama. Nutni Max, azul fell-am a yelli-s xali, labas. Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ṛṛeḥma i Sɛidani Yasmina. Tuḍen acḥal ayagi meskint, tessufri di sbiṭar, asmi tuḍen akken yemma tella dinna. Zuhra Zuzu, azul, azul fell-am, azul fell-am a Zuhra. Nniɣ-d, Muna Miral, azul, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah ya Rebbi. Wellah ar ttafeɣ-tt-in ussan-agi mi tuspitalizi yemma, tella di sbiṭar, tella kan ula d nettat hospitalisée depuis X temps. Mademoiselle Sol, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, ncallah, Sonia. Ad tt-yeɛfu Rebbi, Zuhra, ncallah. Wellah ar testeɛfa, ass-agi tewweḍ anda ara naweḍ irkelli, ssarameɣ ad tt-id-qablent lmalaykat iyeffusin, ad teẓẓel di lǧennet, ncallah, ad steɛfun iɣessan-is. Awal aneggaru, cfiɣ i yi-d-tenna kecmeɣ ɣer ɣur-s, ma ça va, Mɛeddaw Arezqi, azul, bonsoir, ɛeslama ya Arezqi. Nniɣ-as ma ça va, tenna-k yewɛer lehlak. Ṣaliḥa Afalay, azul a Massa, azul fell-am. Wellah ar je suis vraiment touchée ass-agi mi ufiɣ lexbar n lmut-is, meɛna ad d-nini testeɛfa, thenna, truḥ anda ara nruḥ irkelli. Ssiwḍet-as ṛṛeḥma, leɛnaya-twen. Ḥafiḍa Seɛdawi, azul, ad tt-yerḥem Rebbi, iɣessan-is di lǧennet, ad d-yazen Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ncallah. Ḥafiḍa Mɛeddawi Arezqi, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Meɛna wellah ar tesɛa tabɣest d ayen kan, elle est courageuse à un point ur zmireɣ ara akk ad wen-t-id-iniɣ. Karima Butmar, azul, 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 ɛeslama Karima. Ad tqeṣṣreḍ yid-s, teččur d tabɣest deg wul-is, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ncallah, ncallah. Nutni Max. Nniɣ-as ma ça va, tenna-k yewɛer lehlak, meɛna teqqar kan lḥemdullah, lḥemdullah. Ncallah ad tt-yerḥem Rebbi, ad testeɛfu, nniɣ-d di lǧennet, aṭas i tessufri, meɛna ɣas akken tesɛa lkuraj d ayen kan. Karima Butmar, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Wellah choquée. Kif kif a Karima, nekk d acu ara d-iniɣ, mkul mi ara kecmeɣ ɣer yemma ad ɛeddiɣ ar texxamt n anda tella akken ad waliɣ ma ça va cwiya. Meɛna nniɣ-d teččur d tabɣest, teččur d lkuraj, teqqar kan lḥemdullah, lḥemdullah, tenna-yi-d yewɛer lehlak, tenna-k lukan ad teẓreḍ amek yewɛer lehlak. Donc tura ad d-nini testeɛfa. Yiwen ur yeɛlim, yenna-yas Lwennas Meɛtub, la vie est belle, la mort est aussi belle. Balak nekkni kan i yettkukrun, yiwen ur yeɛlim. Nutni Max, ṣṣber i yimawlan, ncallah, surtout yemma-s. Yemma-s tezga ɣer ɣur-s ass kamel, tebded s idis-is ass kamel, tella kan. Fatima Leqrar, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, ad testeɛfu di talwit, courage à sa famille, ses proches, ncallah, a Fatima. D ayen nessaram, ncallah, ad teẓẓel ɣef yidis ayeffus, ad tt-id-mmagrent lmalayek tiyeffusin. Nettat ad tt-yerḥem Rebbi, ma d yemma-m ad tt-yecfu Rebbi, ncallah, a Muma Miral, ncallah. Ad d-iniɣ ça va, yemma tura, lḥemdullah, ma yebɣa Rebbi. Ɛemran Ben Ɛmer yeqqar, quelle est cette personne décédée? D yiwet kan nneɣ dagi, a Ɛemran, mi tella yemma di l'hôpital neɣ di sbiṭar, ula d tagi elle était hospitalisée acḥal ayagi. Atan ass-agi tkemmel, tewweḍ leɛfu Rebbi, d tilemẓit, d tilemẓit yerna iḥemmlen tudert, iḥemmlen medden, iḥemmlen taḍsa. Atan ass-agi truḥ testeɛfa i lebda, aṭas i tessufri meskint, aṭas mliḥ i tessufri. Meɛna elle est courageuse, elle était courageuse, teqqar kan lḥemdullah, lḥemdullah. Ass-agi truḥ ɣer bab igenwan, yebɣa-tt, yiwi-tt ɣer ɣur-s. Nessawaḍ-as ṛṛeḥma syagi. Imi akka ttwaliɣ ass kamel ussan-agi, cukkeɣ ur yecbiḥ ara, ad ɛeddiɣ kan akka ur d-xeddmeɣ ara lḥaǧa fell-as. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiɛun, a Ṣaliḥa Afalay, voilà. Ya Rebbi, i nella, Rebbi ara nuɣal, ur sɛiḍ wara yeqqimen da. Si ddunit yakk ad neffeɣ, d acu ara nawi yid-neɣ, siwa tardast n lekfen, merkan deg-s lefɛayel-nneɣ. Ulac anwa ara d-yeqqimen dagi. Amezwaru ar din, aneggaru ɣer din, ama sseɛd-is i win ara ixedmen lxir, d aya. Donc, live n wass-agi, il sera annulé, i deg yiḍ-agi, puisque atan temmut tagi yerna d tilemẓit. Nniɣ-d ssawaḍeɣ-as lǧennet d ṛṛeḥma n Rebbi. Ad yi-tessurfem i tikkelt nniḍen, parce que iḍelli nniɣ-d ar azekka. Karima Boutmar, avant teḥla, très bien, tesɛa l'espoir. Oui, a Karima, ula la dernière minute tesɛa l'espoir, a Karima, teẓriḍ? Tebɣa ad d-taɣ ṭumubil, tebɣa la dernière minute, dqiqa taneggarut tesɛa l'espoir, teqqar kan lḥemdullah. Dommage, d tagi d lirada n Rebbi. Wiza n Ayt Ceɛla, lɛeslama-m a Wiza, teqqar lbaraka deg uxxam-is, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah a Lwiza, ur tesɛuḍ aɣilif. Ṣaliḥa Ɛerban, ad tt-yerḥem Rebbi, wesɛit fell-as, lkuraj i sa famille, de la part de Ṣaliḥa Ɛerban. Azul fell-am d aḥmayan a Ṣaliḥa, je pense d tacerfawit, yak Ɛerban. Ɛemran Ben Ɛmar, ad tt-yerḥem Rebbi, irzeq-as lǧennet, yazen-d ṣṣber i twacult-is, ncallah a Ɛemran. Donc, ɛeddaɣ-d kan i wakken ad wen-d-iniɣ, imi tiweḍ leɛfu Rebbi tagi, am akka, mi ara tennameḍ albaɛḍ, mi ara twalfeḍ, ttafeɣ-tt-in daymen di sbiṭar, nniɣ-d mi tella yemma dinna, ass kamel keččmeɣ ɣer texxamt-nni ideg tella yakken, ḥemmleɣ akka ad tt-id-waliɣ, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ yid-s, teččur d tabɣest, teččur d asirem, meɛna yebɣa Rebbi ad tt-yawi, ad d-nini lḥemdullah, testeɛfa tura, ncallah ad teẓẓel ɣef yidis ayeffus. Wahiba Ḥamadac, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, ncallah a Wahiba, dɛut-as s ṛṛeḥma. Ṣaliḥa Ɛerban, ncallah, yemma-m ad tili labas. Oui, Ṣaliḥa Ɛerban, épouse Ɛeqqal. Ah, Ṣaliḥa, wehmeɣ, azul fell-am a Ṣaliḥa, fehmeɣ Ali Ɛerban n Ccerfa, azul fell-am a tacixet Ṣaliḥa. Yemma ça va, Ṣaliḥa? Ṣaliḥa Afalay, la mort fait partie de la vie. Oui, Ṣaliḥa. Iḥun Rebbi tella lmut. Akka tella lmut, tilaq ad yeččen, ad myeččen yemdanen. Ṣaliḥa, almi d tura i kem-ɛeqleɣ anta kem, azul fell-am d aḥmayan. Donc, nniɣ-d, srid n yiḍ-agi, ad ten-reporti, yelha leqder, paix à son âme et beaucoup de courage pour sa famille. À Dieu nous appartenons et à lui nous retournons. Voilà, yelha leqder, ad nuɣal akk ɣer Rebbi, ama saɛd-is, nniɣ-d i win ixeddmen lxir, ama saɛd-is i win ara iheggen cwiṭ n uɛwin i wakken ad t-yawi yid-s, ad neffeɣ akk si ddunit-agi, ur sɛid d acu ara nawi siwa tardast n lekfen, mmerkan deg-s lefɛayel-nneɣ. Xersum ulamma d awal lɛali ma yezmer bnadem ad t-yexdem, xaṭer ddunit tettɣurru, nenwa-yas dagi, ɣriɣ-t-id, yelha leqder, ur ttagad, sdukleɣ-t-id sɣur-i. Iḍelli nniɣ-d ad ttaleɣ ɣef yemma-s n Inǧi, Inǧi deg Iɣzer Ameqqran, teɛreq-iyi yemma-s, ay tsuref Inǧi. Xalti Zahra neɣ xalti Zuhra, akk d Dina tamecṭuḥt, akked Inǧi seg Iɣzer Ameqqran. Yemma-s di Fransa i tettili, ad ttaleɣ fell-am a xalti Zuhra, aṭas, aṭas yagi seg Iwaqquren. Surfet-iyi, nniɣ-d ur d-nxeddem ara srid iḍ-agi, imi akka llant teswiɛin. Ṣaliḥa Afalay, il y a beaucoup de Ṣaliḥa, oui, s teɣzi leɛmer-nkent a Ṣaliḥa. Aḥuddu aḥunnu fell-akent, ncallah ad d-rnunt tiyaḍ, Ṣaliḥa. Ṣaliḥa seg Iwaqquren, Ṣaliḥa si Ccerfa, Ṣaliḥa seg Tezmalt, ainsi de suite. Sali aṭas ɣef yemma-m, suden-itt deg umkan-iw, please. Ncallah, a yelli-s xali, ncallah, a Not Nimax. Ttḥadaret iman-nwen, imi ddunit attan d aɣurru. Tazmert tezwar kullec, yelha leqder, lmut d abrid wer nexli a weltma. D tidet, yelha leqder, d tidet. Wah, Rebbi kan ad s-nheggi cwiṭ n uɛwin, yelha leqder. Wamma yettalas-aɣ-tt irkelli, nekkni kan i tt-yettarran ɣer deffir. Tceɣɣeb-aɣ ddunit, tceɣɣeb-aɣ teɣzi n leɛmer. Yettalas-aɣ-tt irkelli, ama saɛd-is i win ay ixedmen i yelhan di tudert-is, ur teẓriḍ melmi ara neffeɣ syagi. Xersum ad naf lḥaǧa, ad nemmager yes bab igenwan dinna. Ttḥadaret ihi iman-nwen, ur bɣiɣ ara ad ken-ɛeṭṭleɣ, nniɣ-awen-d kan ur yettili ara srid iḍ-agi, imi ad ruḥeɣ ɣer lǧanaza-agi, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma Rebbi i Yasmina, d tameṭṭut lɛali, d tameṭṭut yeččuren d tabɣest, tḥemmel akk medden, tḥemmel taḍsa, tesɛa asirem, meɛna asirem-is ass-agi yekfa, neɣ ahat tura i yebda usirem-is, ad tekcem lǧennet, ad tt-iɛewweḍ Rebbi s wayen akk tesɛedda di tudert-is. Ṣṣber i twacult-is, dɣa i yemma-s, nniɣ-d imi ttafeɣ-tt-in ass kamel s idis-is dinna, ssarameɣ-as tabɣest tameqqrant. Lwiza n Ayt Ceɛlal. Ncallah amkan-is di lǧennet, ad d-teǧǧ lbaraka i uxxam-is. Sufyan Ange, Allah yerḥemha, ncallah a weltma. Lɛeslama-k a Sufyan, azul akk i yimceddalen akken ma llan, azul d aḥmayan. Yelha leqder ay yeqqar, yelha ssmaḥ gar yemdanen. Oui, yelha leqder, ssmaḥ kan, obligé. Bikahina, ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Nniɣ-d akka d imdanen akk i nella, nesɛa akk cwiṭ n wayen n diri, meɛna yelha bnadem ad yessuref i wayeḍ neɣ ad s-isemmeḥ. Merci beaucoup de parler de tout ça avec nous. Ulac fell-as a Ṣaliḥa, aql-aɣ d imdanen irkelli. Ma yella d acu i d-necceḍ yiwwas, semḥet-aɣ, am akken i wen-d-qqareɣ kul ass. Amdan skud ixeddem, iɣelleḍ, yessexṣar. Ulac amdan ur nessexṣar ara. Ddunit d ddunit kan, ur telli d ayen nniḍen. Nessaram ad d-nawi ayen lɛali, nessaram akka ad nembaddal tiktiwin, Ayɣer ala d-awiɣ sɣur-wen, ad d-tawim sɣur-i. Ncallah ad nesɛedday tiswiɛin igerrzen di teqbaylit tazedgant. Ad ten-iṣebber Rebbi, ncallah, a Kahina, ncallah a weltma. Bye bye, ihi ttḥadaret iman-nwen ar azekka, ma irad uxellaq, ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-ken di sser d liser. Bye bye, ttḥadaret iman-nwen.